Bakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turabaramukije. Je nitwa Munyaneza Aloyize, nkaba ndi umukozi wa BMBC. Hama nk'uko bisanzwe kandi mwama mubikurikirana, twama tubashikiriza ibiganiro vyacu biciye ku mbuga hwaniro zacu, arizo za internet. Uno musi rero twashatse kugiranira ikiganiro n'abanyeshuri barangiza imyimenyerezo yabo ngaha mw'ishirahamwe BMBC. Imbere ya vyose, reka mbanze ndabahe bidondore. Murakoze. Jewe nitwa Niyonkuru Meshak, nkaba nsanzwe ndi umunyeshuri wa Kaminuza y'u Burundi, nkaba ndiko mperaheza mu gisata c'ubwubatsi muri campus Kiriri. Murakoze. Nanje nitwa Minani Pacifique, nkaba ndi umunyeshuri wa Kaminuza y'u Burundi, nkaba ndangije mu gisata c'ubwubatsi muri campus Kiriri. Murakoze. Nawe? Murakoze. Nitwa Jerome Niyonzima, ndi muri Kaminuza y'u Burundi, gisata c'ubwubatsi, campus Kiriri. Nanje nitwa Anise Kavandimwe, nkaba naje ndi umunyeshuri wo muri Kaminuza y'u Burundi, nkaba ndi ngaha nk'uwimenyereza mu gisata c'ubuhinga, nkaba naje mba ku kigo c'Ikiriri. Okay, murakoze cyane. Ndumva mwese murabo muri Kaminuza y'u Burundi. Hanyuma twagomba kubabaza rero, vyagenze gute ngo umenye ishirahamwe BMBC? Murakoze. Kugira ngo jewe menye ishyirahamwe BMBC, narimenyeye ku mbuga ngurukanabumenyi, aho nabona imigambi itandukanye bagenda barangura ica ku mbuga ngurukanabumenyi. Yego, nawe Pacifique, none ni iki caciye gituma muza kugirira imyimenyerezo yanyu ngaha mw'ishirahamwe BMBC? Ego, icatumye tuza kugira imimenyerezo ngaha mw'ishirahamwe BMBC nuko ubwa mbere na mbere twamenye ko ari ishirahamwe ryakira neza, kandi ko ari ishirahamwe ribishoboye mu bintu vyerekeye ubwubatsi, arico caciye gituma dufata ingingo yo kugira ngo tuze gusaba imimenyerezo hano mw'ishirahamwe ryanyu. Ah, murakoze cyane. Nagomba nisubire nibazize Meshake. None Meshake, mwasanze imeze gute? Ibyo mwabona ku mbuga mwasanze ari byo nyene koko? Murakoze. Ishyirahamwe BMBC, uko twaribona ku mbuga ngurukanabumenyi, twasanze koko ibyo bapiburiya ari iby'ukuri, aho twanasanze rifise n'abakozi baciye ubwenge kandi babinonosoye kandi babishoboye, bashoboye no gutunganya imigambi neza guhera ku ntango gushika no kw'iherezo, kandi bakayitunganya neza, abakiriya bakagenda bose bashima. Twasanze muri make ritunganije neza mu maserivisi yose. Murakoze cyane. Ngo basanze bitunganije neza mu maserivise yose. None wewe nkawe we uhejeje, wewe Jerome uhejeje amastage ngaha, wungutse iki? Murakoze. Bo ibyo twungutse ni byinshi cyane, kuko novuga ni igice cya gatatu kugira dushobore kurangiza amashuri muri kaminuza. Rero igice kigira gatatu ku bijyanye n'amashuri yacu yo muri kaminuza, tugihereje hano mu ishyirahamwe BMBC. Ibikorwa twasanze mukora byadufashije cyane kugira ubumenyi bwacu butere buja imbere. Ego. Nawe yitwa Aniseti, muravuze ko mwungutse byinshi. Rero nawe twashaka gusaba, wabonye iki wosaba nk'umuyobozi kugira n'ibindi n'abandi bazoza mu nyuma zanyu bizotere bigenda neza? Muragize neza. Ikintu cya mbere mbona nomanza gusaba ni uko hoba nk'iyagurwa ry'ibibanza bikorerwamo, ko nabonye murakira abantu baze kwimenyereza benshi, kandi turabibashimira, mukagura kugira ngo iyo bari gukora bose baramutse bahahurira hamwe, nkuko ndi kubibona kwaze tuva mu mashuri atandukanye, ibigo bitandukanye, ku buryo bamwe bamwe bashobora gukora ibikorwa byabo batagoye bagenzi babo, kuko nabonye ntidukora bimwe. Umwe baramuha igikorwa akora gwiwe, ku buryo umwe mu gikorwa ciwe yoba arimwo atosamaza mugenzi we ari mu bindi bikorwa, kiretse igihe bibaye ngombwa nko mu kungurana ubwenge, bikaba ariho bigenda uko. Hama ikindi nosa nk'ubusaba nk'abantu twari duhejeje muri iki kiringo c'amezi 2 turaha. Mu Mu bisanzwe umuntu aba atarabona vyose, nko vyokundira ko yosaba ikindi kiringo aze yoroherezwe, nkuko musanzwe mubigira mwitanga kugira ngo ubumenyi bw'igihugu ku benegihugu busisikare butera imbere. Murakoze cyane. Yego, nk'uko mwabisanze, BMBC ikorera abakiriya. Nashaka ndakwibarize Meshake, wosabe iki abakiriya bitura ishyirahamwe BMBC? Murakoze. Icyo dusaba abakiriya bitura ishyirahamwe BMBC ni uko by'ukuri bobandanya baryitura, kuko ni ishyirahamwe ryizewe kandi rikora imigambi rikayitunganya neza ku buryo bwizewe mu gihugu cyose. Imigambi yaba mito mito, yaba minini minini, nta mugambi bagera umutwe, yose barayikora kandi bakayikora mu bangutsi, kuko bafise n'abafundi kandi babimenyereye kandi babizobereyemo. Rero babandanye baryitura kugira ngo tubandanye tugira Uburundi bwacu buse neza. Murakoze. Murakoze cyane. Kambere ico ngira ko ndagusaba nk'akajambo ka nyuma woshobora kubwira akantu wumva kari ku mutima iwawe woshobora kugenda udashikirije. Akari ku mutima, ikintu cyose nawuherako nibaza ko ari gushimira nyakubahwa Directeur Général w'ishyirahamwe BMBC, wewe yiyumviye gushinga rino shyirahamwe ryo guteza imbere Uburundi no kubusesha neza, kandi akongera akama yakira n'imiyabaga itandukanye kugira ngo ikarihiriza ubumenyi. Nkaba nomusaba ko yoshishikara muri iyo ntumbero, kandi nkaba ndamushimira, nkaba nsaba n'Imana izomuhezagira azobona yashishikara atera imbere mu kugira Uburundi neza. Murakoze. Okay, murakoze. Nawe Pacifique, nawe ngira ngo urafise akajambo ka nyuma utogenda utavuze. Sawa sawa, murakoze. Ama ijambo nosozererako nuko ubwa mbere na mbere, nkuko mugenzi wanje yamaze kubivuga, ni ugushima. Twashimiye umuyobozi we yiyumviriye agashiraho ino entreprise kugira ngo Uburundi bushobore kugira nte busa neza. Turamushimiye ngo Imana ishishikare imugira neza, hama n'abandi aza bakire nk'uko yatwakire. Kanatsinda twumvise yuko na stage professionnelle zitangwa. Nizere yuko nk'inyuma y'ukwezi ninagaruka ko bizogenda neza, kuko twabonye ko mugira ntimwakira neza. Sawa, murakoze. Kandi iyo twubase twubake neza. Murakoze. Kana Jerome ndabona umengo arafise akajambo yoshikiriza. Ego, naje no gushima nkenguruka, na cane cane mpereye ku muyobozi eka n'abakozi bose ba BMBC kuri kino kiringo ciza tumaranye hano. Hama mwatwemereye vyinshi bijanye na stage professionnel, ariko jeho je nisabiye akazi, murampa akazi hano muri BMBC. Hama iyo twubatse twubake neza. Murakoze. Hama nanze ikintu nosozerera ko ni nk'akamunotera abakiriya, ko kenshi usanga abantu bariko bazuragirika, ukamenga ibikorwa bari kubiha abantu batabishoboye. Je ndavye ukuntu ibikorwa ngaha bikorwa, ingene biga imigambi, ndabona ntoreka gutumirira umuntu canke Umurundi uwo ari we wese kwitura iryo shirahamwe kugira ngo bamufashe neza mu bikorwa vyiwe. Hama novuga ati nk'uko babivuze bonyene mu mwihangiro ryabo, kweri barabikora bigacika. Iyo mwubatse twubake neza. Murakoze cyane. Iyo mwubatse mwubake neza rero, nk'uko n'abandi mwumva babivuga.